Katoném, ilíngé langsingé, ilíngé langsingé, oinomé lai kapkolo, alongé langasigé, kotaka reka, ríksupolangka, dontia dondia do. Kumríksudung Mising Mimag Atun YouTube channel dokké, Facebook page dokké, hodiya tokké Buruli bo ngok video kala dulu takam viewers sém. So siro réngama nolum agom sém lubi panam sém aipé model dung, émdaggom sin kapiyenai. To, démíng nolu kolok ajjoko, haya jok payeji émna ngo sé video sém bonaidung, sék légang émyémílo ngolukké airupé tatpo tadanpé nitom moné, so aipé tatpo nitom anné ngolukké Lekon Kumbang kaiké so kinni anyidé aima bidung émna nolu Facebook, WhatsApp, Insta lo no appíloi padupé tatla dupé supak nolu mobile dém kulil kamílo bík doying ongém padupé nisoi nolu sin kindu bopé. Édémíng nolukum ajjoko ngosin, ngok palor pora, bík légangé appíng kolok ohai ajjoko kobidung so, séko éddíko pakdakji, odok kídar ko ommang, séko éddíko pakdakji, appíngé bím ajjau kodaggom ohai gela, bidum sugela bík, édé kidney anyidém olai ladopé so, appíngé ayangko ajjoko bím bilaika émna ngok palor pora kodung so, bík ganém tatla nolu émpé kindungé bopé éddíko kapé tatporom modakji. So siro agom sém ngo lulangé ma bidung kapila émyémílo bím ngo 3 din. So 17 tarik do ríksutagai Silapathar do. Tani dé aiyol dung. Émnai kapiyen bíkké bélé arang ara bí ajjoko damage lagidung. Bí édém ngolu sin kinmangai bíkké dé édémpé ildung émna. Kintu ngolu aiyol dupé émna méldung tani dém. So, Bishal to sin ngo ríksutagai to bím ríksula aiyopé doyingém sin luposuka, émpigelam aku supak 3 din mur do édé agom dém tatbek sulangkula aipé médír ko adung. Odokké appíngé sé bík kabeknam scanner to odokké account kídídém appídém details kídídém nolum sé ngo bidung to nolu scanner do ilimíl scanner do ilai, mobile number do ilimíl mobile number dok sin ilai, to odokké sékai account dok imílo account dok sin ilai, to appídém nolum so screen so ngo léngkan bidung. Odokké édémíng takam bím ajjoko ohai teika nolu émpé kindungé bopé supak kidney anyidém olaipé éddíko bím poisa lagiduji, so nolu sin tatbek du bopé mobile lo, mobile lo puti supak nolu data dém on na kulil kamílo bík doying ongém paye kapila émyémílo takamé bík bikoye appíngé ohai ajjoko bidung kapila émyém aipé tatpo tadanné nitom moné ngolukké nitom anné so Lekon Kumbang kaiké kinni anyiko aimang aimap idung émyémílo so appíngé médír panampé idung odokki. Bím kangkanopé bík kinni anyidém olai gekula édémípé tatpo tatpo ni nitomém bí édémí moladopé alladopé bím appíng ajjoko ohai laika émna. So video sém ngo ajjoko siro bonaito odokké. To okkom nai luye bonai. So bík bikoye ajjoko ngosin ayang ajjoko bidung. To takamé ajjoko ohai teika, nolu recently so bíkké tatponé nitom ako sin solildung aipé viral ladung nolu tatbegé dupé odokké. To, bík gandém malakon nongo bím ríksula bísin mépol dungai je 10 dinor bhitorot bíkké million ko imílo kiba eta bíkké sin so YouTube palor pora okai ko paye émna to édémípé bíkké sin hobo goi ase aro sin share bilangka. Odokké bík édé supak recently lenna duné gandé. O siro 7 dinor bhitorot bíkké 9 lakh ko ika so aro 3 din ko duda, 3 din do bíkké 10 lakh ko ida appíngé video dém share teika. Odokké so bísin odok sin ajjoko ohai ajjok padopé odokké aipé médír panam bikoye dakdom appíngé ajjoko ohai teika émna appíng kolok kumparung odokké so okkom nai lebon. To édémíng lugela, ngo agom sémai lukin ma bidung jihetu médír ko angkang asopé, mobile ké video kídídém kanamé médír ko angkang bím 3 din mur do ríksutagai émpigela. So bík édé khobor dém palangkula médír kamna asin sajok duk kamna dung odokké jiman pare sé video sém share teika, appíng kabek sula abar banjo dakum sin ohai ladopé. So séko séko ngok video sém supak kal duji appíng leko leko share teika lomdanna. So, bík khobor dém pala appíng ohai ladopé jihetu bíkké besi kosin omoi bimang émdak émnam dokki lomna video dém share te appíng kinna poisa abar bani ohai ladopé sa odokké. So, Adi takaloi. Ríksupo langka, dontia to.